Le swafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalava. Ono le pule au au le lalolangi ia ilea i le atua na o ia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anuu, ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono a le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangi sia i le anganga ma le loto maua lalo, lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lungo le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le whaasilisili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata anu o Samoa. Lo mātou tamai o i le langi, ia pa ia lou suafa. E o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i le lalo langi e pe ona whaia i le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau ma le aso. E wha mangalo i a te i mātou i a mātou wangsara. E o i mātou fōi o na mātou wha mangalo i nātou, e o angale anga mai a te i mātou. Aua fōi i te taitaina i mātou wai le whao sosonga, a i e la vea i a te i mātou wai le lea. Wai o le mālo ma le mana, a toa ma le vi ngai whao vaulafa. Amen. O te whasisilatu ua amatelia nei tauaramanga le whono au whaitu la whono. O te whatalo whatu le tūlanga lo ia, e pa ia o le Palemene. Le fio mai o lau fionga le li Palemia ma lau ka peneta. Tai nane le a fio mai o minsta langolango. Fio foi le taitai le tuangai ma le tu o lo angai le malo. Masui mamalu lo tātou Palemene. A fio mai foi whaurulunga o mtanga ruenga, wha lapo tonga tuma ote o le tātou malo, wha pia foi nisi o le mamanu le atunu, o tātou mafuta whatasi le nei tai au. Malo so i fua manuia ma le langi e mama, i le whaiti tia le anganga o le whaftai le atua. O na olana tau singa alofa, o mawhai e o na tātou toi fisila whai, mo le whaua wina o le tātou ngā ruenga. Ia tu maua tupe ia te ia le whamanu, ma le whanetanga e whawawau. Tālofa Samoa le atunu pele, ia upa ia whalangia, le afua mai au se ia pa ia maunga iti, ma lor so i fua manuia. E whatalofa tu foi, le mamaru o Samoa lo whaafonga tāpua i mai so se tafa o le lalolangi. Whaatalo whātu lau Palemene le neitai au fou, ma lo le langi e mama. Tātou la lafo ia i le tua le nei aso. E ai, e le ai se isi mea e te tau, tātou te maua ai le malosi ma le malamalama. O nā o le tātou atua e maua ai le malamalama, ma le fesoasoani o tangata na ia whaia i lona whaatusa pa ia. Whaatamao a inga mai le langi le tō wha mautanga i le nei aso. Wa se manuia mo le Samoa o lo whaatari mai.
Manuia tele le usunga fono al Palemene le nei tai au. Manuia fo i tāpua i mai si o tātou watu no. Tui nātou li poti a komiti wha Palemene. Mua. E Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero valusfulu ono. I poti al komiti tupe maua ma tupe tongi le pepa numero luasfulu valu. Li poti fal tau sanga mtanga bengo tupe mol tau sanga fal tupe loa filusfulu tolu, loa filusfulu fa. Lua. E Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero valusfulu fitu. Li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi le pepa numero luasfulu. Li poti fal tau sanga mtanga bengo ngaru bengo tau wala manuia matina e malo. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu tolu, loa filusfulu fa. Tolu. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero valusfulu valu. Li poti al komiti o vanga tau vafealoa i le pepa numero tolu sfulu valu. Li poti fal tau sanga al pulenga o tine i muum faavlave tu fafosei. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu fa, loa filusfulu lima. Fa. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero valusfulu iva. Li poti al komiti o vanga tau vafealoa i le pepa numero ono sefulu. I poti fal tau sanga l'universite o Samoa. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu fa, loa filusfulu lima. Lima. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sefulu. Li poti al komiti o vanga o tina SS li pepa numero ono. Li poti fal tau sanga l'tanga o lengo puna o fal natura mal siusi o manga. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu tolu, loa filusfulu fa. Ono. E Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sfulu tas. Li poti al komiti lo vanga o tina SS li pepa numero fa sefulu. Li poti fal tau sanga al pulenga o wafu mtauranga. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu fa, loa filusfulu lima. Fitu. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sfulu lua. Li poti al komiti lo vanga tau tamao ainga li pepa numero tolu sfulu fitu. I poti fal tau sanga mtanga rengo whātu anga whainga whaiva. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu tolu, loa filusfulu wha. Walu. E Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sfulu tolu. Li poti al komiti lo vanga tau tamao ainga i le pepa numero tolu sfulu iva. Li poti fal tau sanga mtanga rengo pisinisi ala manuia maleipa. Mol tau sanga fal tupe loa filusfulu wha, loa filusfulu lima. Iva. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sfulu fa. Li poti al komiti lo vanga tau tamao ainga i le pepa numero fa sfulu tas. Li poti fal tau sanga whaapitonga susuenga whaasa inisi Samoa. Mo le tau sanga fal tupe loa filusfulu fa, loa filusfulu lima. Male sefulu. Pe Palemene loa filusfulu lima, loa filusfulu ono, numero iva sfulu lima. Li poti al komiti lo vanga tau tamao ainga i le sa ro lua filusfulu lima pa fa. Tu la fono whatuntonu le whamaninga lo ia whatekonolosi o tangata anu o Samoa. Lua filusfulu ma lima. Alo alo fio. Maluenga o le aso tau le malo. Whaitaunga o tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o atina e ai tu malo lua afe luasfulu ma le ono. Fe lafo inga wha wau i lunga o le whaitaunga wha lua. Aso fono lona tonu. E torpota urmanga ar fono au whaitu la fono li po na po. Ua mai asa unori suis fono mo palau i tonu. Ia o le awa no le nei mo seisi sui mamalu e fia sa unua tu sol tatu tu la fono tau whaufi. O le angang whaoloro. Ia o le ua mai tau watu o le atamua le nei aso le sui o lo tofanga le fionga le sa whapito ia tulai mea lau fionga saunga. Manuel saunga. Lau fionga le whangwhitalai. Tulai atu mal whaaloalo. Wai foi se sao le nei tu malo le tatou tu la fono tau whaofi. Tuvanatu lau fionga le whangwhitalai mātou pi iama. I le taulanga si itia. E lau fionga le nei tai au. I lumo le tātou taisi. Tu whātasi fo i o tātou wanganga i le whao popo atu. I le titalo a le li. Nā oa o inai tātou.
Pape foi lo fionga i le whangaftalai, ona e pailango pa ia mamalu, o le mauta, o le Palemene o Samoa. Ia tainane le tapua inga, i le atunuu i ona tūlanga whalupe. Ia ai mai se foi le rangolango, o i tūtino o le malo, le nofo am tanga luenga mwhalapo tonga. Ia ai mai se foi le sunga il whailau tusi. Ma le ofisa o le fono o lo tautuaina. Ia le Fonotaga le nei. Mai pei ona whawheiloa e lau fionga le nitai au. Ia a tau te whapena atu foi. Ai mai se le fio papa au o le mautafono o le atunu. Le fio mai o le Palemene ma le kapineta, le naitu o le malo. Le fionga il taitai o le itu veangaia, le malo, sui taitai, sui o le vaenga whaukufai. Ia e mai se foi i mātou nei, mātou vasenga o sui tuto tasi. Malo le soifua ma le langia mama i ia le li. O lo malu pea le wha moe moe o le fono. I le wha awawina o le tātou mta upu nei. Lau e fionga le whangaftalai. Wha mawina lo finangalo e wha tonu ina i foi le wha foina o le tātou mta upu. E mai se i tu la fono o tau whaofi. I le whaitaunga whalua ina ia tātou whasoa i tu langa au au. Ai mai se o whainga whawai. Mai o le anganga fo ile na o le nei tāpenanga. Ai se yo u pai pupu lava lau fionga il whangaftalai. Ile mata upu o le whanga solo le tātou tūlafon i le tūlanga whanatinati. Ua saunoa lau fionga saunoa fo ile fionga i le li Palemene. Ele folia mea moni. O lo o whape mai fo i lo mātou tūla i atu le tai au o mawai. Ia o mātou fo i o umina i le mauta. Ia pe sa tūla i mai fo i le taita inga o le malo. Lau fionga le whangaftalai. O le mafua anga tonu le na. E tūtūla i atuai. Ona. O le whanga solonga o se matau. O le process. O le si vai na tau alia. O le tuli loa. O le amiotonu. A sa o le whanga solonga. Tau nuu le amiotonu. I le tātou whaamsinonga. O le si tūlea. E sila sila iai. I le whanga solonga. I lumo le whaamsinonga. Ai maise o le tuli loa. O le amiotonu. O le si nau ta inga sai e lau fionga i le whangaftalai. E wa sao noa le fionga i le li minsta. Ua whatala noa le mita upuli nei le tunu. Tūlanga maasani. Le lei. Haftai. A le whaanga solonga i tutonu al Palemene. O le awa noa le na. Mo sui o le tunu. Tātou nei. O le o atu fo i le tātou komiti. E ilo ai i se tūlanga lo loto ma le ato atoa. Se tūla fono tau whaofi. O to tonu fo i o le komiti. E ono whao ngai nai nisi o mau. Ua whaai loa i le tātou whasoa le nei. E toi teu teu. E toi pou pou. E toi whaasao ai fo. Le tūla fono tau whaofi. Ai le toi fo i mai i le mauta mo le whaai wina. O lea ua sa noa le malo. E fia whao ngā le tātou tūla fono. I le tala o le tupe. O le lua ono lua fitu a matatu i a iulai. E le tau whaatalia.
le tā penanga ale malo. E whaatino ai le tulafono le o tatia. E mawhai lawa na tā pena. A pasia atu le tātou tulafono. Mau te manatu ai pasia, sisile foi i le taufala i loina. Le foi numera i tutonu al mautal ne. Le tau fia le tā penanga. A le tu taua. Ia iai se sao. O sui o i tu malo uma. I le tulafono le ne. Lau fionga le fongfitarai. Upu taualunga ia o le tulafono le ne. A tinae o i tu malo. Ulenga whaloto le whale. Upu taualunga ia o le au o le tulafono le. Lau fionga le fongfitalai ma le mamalu o le Palemene. O ai tu malo. Tātou ni. Ulenga whaloto i whale. O ai. O le atunu. Sui nei. O le atunu. Pe o le anganga le na. Ai. Tati atu pea. Ia, ma te masalo ua whaangasoro lava. Le tātou ngā wenga. A le anganga le na sa tula ia tuai. Ina ia maua lava. Sina taimi. E leo se anganga e toso. Ia le wha moi moi. E peo na mātou wha pe atu. Lava le taimi. E tāpenai. A lo o wha ngā solo le tātou tulafono. Ona o fo i mai e lea e lau fionga i whainga whawai. Peo na mali e i le tele o saunoanga. Ei longa o ia se whaipule o le mautana nei. E te pe le manao. I le atina i lea o i tu malu. I mali e lava la whalongolongo i whelafla fo inga. I le upu ala nei te Lau fionga le whangfitalai. O le mautana nei. Whaafoe e lau fionga. I la lafo ai mau. A sui o le tunu. E le avea le e se senga o ia mau. Tātou te whaleo ma whaongai le upu lea te. Awa o le ale me moni lau fionga le whangfitalai. Le whaangasolo mai o Samoa malana pulenga. E tele lava ina lolo. Whai unga ale mautalini. I le mea o lo o iai le finangalo. O le pule whatonu. Le Palemia ma le Palemene. Ai le tau mi ai. Lau fionga. Le fola sia o mau a sui o le tunu. A whai le whai unga o le whai unga le na. Ai le avea mau o le tunu. E whapea ua fau malo. E hai. Aua tātou te whatupuina le anganga na ai mai state tonu o le motali. Lau fionga le whangfitalai. O le ati na ele nei na anga tel pae inga tel wai. Sa matou iai. Le fionga le na le Palemia. O le autu, o le whainga whawai. Ia whaasoa atu i tua i le atunu. Le tamau ainga. E ngā osi ai le ati na. O nu, mai tu malo. I le anganga. O le tupe e whaawhainga aduenga. Investment. I le anganga. E le lava le malo e tau aveina. Le ati na e o le tunu. E mo o mia le tunu atoa. E tūlai mai tātou te ngā lue whatasi. Mai tasi lea awala.
I whainga whaavai e le malo. O te manatu lau e fionga I le whangwhitalai. I le tūla whono lea. Ai longa I se a ua suia ai. Le nā whainga whaavai au tū. Pau lea. Ole awala e whātino ai. Ma ole si vaenga lea o lau tautalanga. Ti e lunga, whainga whaavai au au, o na se e mai lea, I lona whātinonga. O le whātinonga, whātulai, whono, whaavai, I tutonu o I tu malu. O ina whai tātou. O le ale winga o whono whaavai, o whono whaavai, o I tu tino, ua whaatulua, la whono ina, le stala I lalo o tātou tu la whono. O ina whai ala nāmea, whai atu ala malo, aisea, ona e mo o mia ala malo, I le whaasoa o ana tupe, ona I eise tino, whaali tu la whono. E ma whai ona whaasoa atu iai. Ia tupe ia ma tamawainga. Papena na fai la wafionga le whangwhitalai. 5 tasi, whono whaavai, I tutonu o le tunu. O ai, na ia I tutonu o whono whaavai na. Sui o I tu malo. Fili e ai, fili e I tu malo. Na le tasi lava le ai e inga I le tūlanga tau pūlenga. E whaatino ai le ngā luenga lea. O le avatu e le malo. O e whaululu I ai whono whawai. O whaipule o I tu malo. A o sui o le tu malo, fili mai e le tu malo. O I la tōwia e whafoinga. O lona winga la o fionga le whangwhitalai. O le whainga pāanga. Ale malo. A tātou tu malo. Ona o se e mai e lea I le tūlanga ua whatatia mai e le tātou tūla whono. Ua iei le suinga o le whatinonga o le whamoimoe lea. O le suinga le ua iei. Ua tofi atu e le malo, taitei whono. Pe taitei whono, taitei tasi, pe taitei whono so whatasi. A ua tofi atu e le malo, ma e tofi e taitei whono. Ia sui o I tu malo, I tu tonu o le whono lea, e whaangalue ina, ia le tupe e solo atu I le malo. O maua ia finaunga. E whapea e le o tau fia le tu malo. E whaisala tau sao anga I po ai e iei le whono lea. Lau a whionga le whangwhitalai. Eo whai voisena umina e iei le mata. Tato uma. O le mata I tusi ole tu la whono. O iai, o ai olo o iai le pule whai tu la whono. E fili le whono lea. Whai ma ese senga. Whai ma whatai te inga. Sui o nu. Sui te maita. Nai manino tu la whono. E fili mai e nuu. O la tau suia. A ua o mai loa I le mata upu lea. O le whono whawai o le ati nae o I tu malo. Ia, e le alofia le upu o le tu la whono. Ta tia le leia le ulu o le samala. I lunga o le tofi o le taitei whono. O taitei whono. A oai o tofia ia. Tofi atu o le malo.
Le ai se whaupunga o iei to tonu. E iei se sao. Ole i tu malo. E pei ona iai i fono whaavai. Na amata mai iai e tātou tāu puliti. E mawhaila ona o whapeato. Lawa fionga i le whangwhitalai. Ua tuu le whaipaangi. A ua au mai atoa ele malo. Le pūlenga lea o whonu whaavai. I lalo o lana pūlenga. E o whaasoro mai. E ua iei le pūlenga fau. Ua iei le komiti whaafoe. Ua iei komiti whaatonu. Ua iei le au whaingaluenga. Ma tūlanga uma whapena. Ma le whapea mai le tūla whonu. O tangata umaia. E o lava i lalo i le taitai whono whaavai. Ma tangata whaingaluenga. Ma sui o le whono whaavai. E whaita uina. Oni tangata mautofi o le malo. Lawa fionga le whangwhitarai. Moni lava le saunoanga al malo. Pulen malo ioe. E tasi alea. O le ingoa. O alena iei le fisili. O ai e ou. Fono whaavai. I le amata mai i le whanga whaavai. I le pai enga taluai. O fono whaavai le stalaina. O i tu malo e ou. Le tino ina. Ai lona whaatinonga le ua tatia mai i le tātou tūlafon. Le ai la. O le ato toa. O le malo. Mai le a whaina fo ili na. Pe a whai. O le whainga whaavai lea. Ua la ngona i le malo. O le awala lea. E mapo ai le tau mawhainga lea. E malu ai. Ai maise le whaasoa o tātou tupu. Ai e lava le fisiri i lawa fionga i le whangwhitalai. E ai se tūlanga mauti noa. Guarantee. O le whaatinonga lea. E maua umai mea ia. Ai maise. O le vainga o tupe. Ma le pūlenga le lei. O le tamau ainga lea le malo. O le atato whaaso. Lau fionga le whangwhitarai. Toi foi pu mai a. A whai o le autu o le finangalo. O le tūlafono le nei. E toi au mai i lalo o le malo. E pūlenga o le atina e le por kalamere. E se mea a whainai o le whenga whaavai al malo. E tau la. Tau i le ingoa. I ale mea lea. O le mea moni la. O le toi whono whaavai ale i tu malo. A le komiti e pūlea ma whasoa. Le pol kalame. O le atina e o i tu malo. Al malo. Lawa fionga i le... Fionga whangwhitalai. Ia, Maria whenua arsui o lo tufanga. O lo o tulai mai whau i la vea le fionga le minsta. Sei tulai mai lo fionga le minsta. Whamalulu atu i le sui malu. Sa whapitu fo i le saunoanga le tae au. I le iei lawa se manatu e. Wawai le saunoanga matango fie. Paua lea. Ona o lea au mai le whamatalanga lea ua lea iei se malu po se saoloto o whono whawai i tua inu umai tu malo. A tau sila nei le tula whono nā lawe manino. E au mai tu tonu le plan e tā pena i le tu malo manon whono whawai. A o fo me umai whaatino lo la tau ngan wenga. Tu e au mai le i tu tonu whanga ino se leni.
O lo sa o loto lava, e whaatino ina o whonu whawai, I pōkalani, ma mea umalo mana o mia le whaaleia, I tono I tu mano tai tasi. Mole sila fia fo e swim man. Sa o sa ta pena ina ia NGOs, pe ona ta ua ili pai inga sufitu ilalo le tu la fono mta iala sa la tau whaatino ina. Pe ona tau fia ai ia ulupo o whaipule, e whai ma tai fono. Al taimile nei, wa sui ia tai iala. Lea ua uma na sui tai iala. Lea fo ufa mautu tai iala. Lea sa so longa le ia ile tatu wha moe moe. E na amata lea so sfulua Januari, mo le sila fia. Ia? Na o sina me so soane tuai sa unuanga. Ono le tau mai tau atu. Lo wha pe mai wa ua atua ele. Whainga malo. Le malo si ana fono whawai. Ai le ai. O lo manino lava. O lo tuu lava le puleanga. I tua I fono whawai. Paua lea. O le tau mwhainga o le pulenga. Ia mautu ma le lei. Le whauna ino se leni. Ma le mafuanga na le tapena i le pulenga. Ia mata I tu le lei. Tapena ina o le tu malo. Ma ia au ngā. Les full miliona le tua tuai I le 5 tausanga. Ma le whaalo alo whaftai. Ma lo sa no lo fionga I le minsta o tu la fono. Fionga le fono. Ya, se on sai ma lava le sui o tu fanga o lo fa ila vea le fionga te tai malo, tu la no lo fionga. Sa ina le au no ngal sui malu. After ile tua le nei te au fau. A tu filo I fo le pu manu. Ala fai mai fo le Palemene fa nunga le le nei aso vi ile tua. E nao no fono whapipi ia le whamamlamanga le fionga le minsta ona leo maua. Tau noanga sui mamalu. Wa mata na whesilingia wa ave eser whainga pa ngal malo ma le puli mamalu ali I whai puli. E whai a tātou tō manatu le amatanga o le poloketi nei ma le nofo inga le na umane. O le fatu le nan tātou whaia. Ave uma le malo si anga. I no uma fionga. Ta pena le tātou poloketi. Nā le tiute le malo. Whai le tiute le malo. Tiute le malo whatupe. Nā le tiute le no uma fionga. Au mai manaonga. Au mai manaonga. Whea o lo ave i elfa o mua. La me pito siri manamia. Fea te tau nati na ele tu malo. A wai le loa tu ele malo. Me mana o mia I tu malo. Nal men tātou sa wele fia tau sanga te ruai. He lo ngai mali ele malo. Whaisa ki ngai ele ko malo. Fua whai. Teimine nei. Tātou mairo le pae ingane no manei. La lea la fua tau na whai. Whai ngā pa anga. Ba vala lata lea. Le fo isa... Pese ai lava le nawa tau le whātua tua le tua sa mautasi. E le mawhai. E le toi mawhai e le malo. Toi ati na e nao ia le tunu. Nao mia le tunu. Nao mia e kalesia ma le malo. Whaina pa angare na e ati na e se malo mo le lumana. Tātou tau no mai le whai unga le nofo. Inga le na umanei. O lale men tātou mai tau. Iai me le lei. Iai me whale tonu, iai me taunto e mati mati. E la iai le mati mati o tu la fono le tai aule nei. Aule wa ai ele malo, pui puinga o ana tupe. Pui puinga o ana me to tino, ai se ana iai men tu tupu. Hale no fetu fo ina nafi. Tu lou fa fonga mai I tu malo e lima sutasi. E iai tu malo, sa fa maoni, te o vengo mea. Isi lai tu malo le tau pale tu nei. Ua. Le whaatari lusu fitu ripoti ule lopo whewo iei. Whao ngā se tupe. Ala la leo le nauna watu le malo. Iei le limo le malo. Awa ai e tu lo ufa le tonu fono whawai. Taofi. Al taimine nei. Le ufa la me le pulo company mo meo societe tu mo te pule ala tau. Once the money is there, it stays forever. Mai le to papa ia tu di mol malo pe ata tu vo tu la fono fa tontonu. Pa pura societe tu to dasi. Ala tonu rana na fa tu tu tatu authority le. To e pale mai tu tonu le control le malo I tupe Financial Management Act le wo mun fa tatia.
Ai pe le nganga le nau te manatu, lai whaafonga le tunu. E le ai se mea o suia o le whainga pā anga ale malo. O le pule mamalu ali in whai pule. Ka unua voi nisi ana nafi, o ai le whono whaavai. O le whono whaavai whaatasi e Samoa ma le malo ma le tunu. O la tau e o mai whai whaatasi. A le pulenga le malo e ta tau na iei. Tau na iei lana malu. Malana pui puinga I tupe maua le atunu, ma tupe whaalu le atunu. Ka so ni atu lea lau whionga langa lea ua mai tau. Pai whaafonga mai Samoa. E nei whaoa I le tā le whina ngalo. Ua atu le malo e toi whao mai le mama ua wholo. Whaafonga le leila atunu, lea ua whai le tiuti le malo, le se leni lea. Pule o topo ati na ai au tō whina ngalo mali e awa ai atu role malo e whale tonu. O na toi a patu rolo le limo le malo. Tau wha mau popo mai langa o tupe ai, tupe tato uma. Siau tu efso ni atu lea male, ngā wha lalo I lau whionga li. O mftelai manuir fono. Malo sau noa lau whionga te tai o malo. Ia, tu atu lewa noa le sui rotu whanga. Whau au sau noa. Whaftai mo whaui la vea. Le fionga I le rimista, e whape foi le sau noa mai o le fionga I le Palemene. O te foi la Palemene le sa wha ngā solo mai e la o la unga e le I whaui la vea. O lenga. Le ai tatia manino mai I tu tonu o le tu la fono. E pulenga. Pule le malo, tofil tai fono, po tai fono so fatasi. O le suil na o le malo. Na te tofia sui o komiti. O le fono whawai. E maula le na, lau whionga. E sao noa mai le Palemene. Na o le malo e pui ana mea. Se mea whainai. Te tau. A whai o le na. Tato wo malamalama. Tato wo malamalama. O le mele sa no mai ele minsta. O la ela fo atu I le tu malo e mai la tu poklami. O aya. Ale mai manato le tu malo o la tu le anga e tu e pangna. Le se lauli mas fulu le o tu fane. Dal sa no. Se fa alu tupe. Ona la umal tau sang fa tupe. Ele se fina ngalo la o le tu malo ia na tupe ia o fa nganga mo fon fa vai. E melia o le fina ngalo o le malo. Le wingal na lo fam talanga. A fai o mana o le malo. E fa pe na ona fa nga solo le tato por kalame le o le atinai. E se me a fai nai. E tato wo manino. O whionga se me fi whamanino. Ia, maliere sui mamalu o lo tufanga, ia o ua toi tūra I mai le whionga na minsta. A watu lewa nua lo whionga na minsta. Ona le mau atua whailo mai le sui mamalu fo inisi o fufuanga ele o ngau le mali ai, o le se lauli masfuru lea pe ona whaleo ele, wenga malo, e tua tua tangata lau tele. Ma te tal tonu ele ai lava Samoa, ele o fia ele tūlanga ne poloketi ne tapenaina. Ele fai ngō fia fo le tapena ina o whanau li tohe ai o haunga. Ai mai se lava o le mea nei whamua mua. Tato whanau wale lumana I manuia o Samoa. Ia, te mali e whamalulu atu fo I le awhionga le Sauwhapito. Le ei awa poloketi e mawhai ona tu sao atu e tono le whainga malo I lalo taiala. Ia I fo I poloketi. Whaatino mai tua le tu malo. Pe ona whaatino atu. A whai atu o ploketi o whataitainga, o le whai whatoanga. O le mena e watu a mātou, whatulanga ina, e taulawa ona iai. Ai o la le mtangarua, o tua li tumano, e tā pena iai. E whala ploketi loa watu, se lau lima sfuta la tangata to tasi o Samoa. Ia la fo I e o ai tumano, e tā pena. Tā pena pe whawheo na tufa. Pe whawheo na o se leni malwhamanu nei, I lima o e o lo manaumia. Malfalo alo faftai. Malo sa no atonu manino le vaenga. Ia. Malia fe no lava le sui o lo tofanga. Se tu atu lava no te tai malo. Le ia le tato wo malmalama langa e mai ta upu le tunu.
Tawan whamamla le vala lea. Wala ua ai ma le winga. Ua whao malo le malo I poloketi. A ngā I poloketi nei. Ele ai. Ile vai ma mau le malo. Iuni, iulai. Ua fiti le tato 2 miliona. Tasi te si ma le valu. Tolu masina. Ile fuafua ma mau la ma le vaai te tau le malo. O la me taun whamomua. O fe ave il whamomua. Ena awha tasi ai. Ave il whamomua. Ile ae o aonga. Lena whainei. Ma ele pau na se poloketi. O leu fautua ina le malo. E tauna implement. E whao popo. Compulsory project. Ale malo. Mono mafia. E ila le me lea e tau o le. Poloketi le mol miliona. O le si poloketi le lau whai atu nei. O le a tofu le tu malo ma le nursery. E whawhai lele u mai fua la au tau mo whamata, fua la au sua, lau whai sua mo fua la au, whai me tau sami le tunu, I le a. E le fua ina o le tato por kalame, le whawhanga fua o tau mai tau sangfo. Nutrition program, school, food program. Lona lua. O le mele nei o le tato wangai. O le a tofu le tu malo, ma le teini tau si mai vai aso umo I tonu I tu malo. Le a tofu le masina, ma le fo mai, e no fo I tonu I tu malo e vai ma. O porca lame la nal malo, e te tau na muri tai umma, e tu malo, o na ia, o porca lame launga ta sia o mai na manui o le tu malo. A fai la tatou tiri liu tu fatasi. We are building a strong partnership. I le vao le malo, ma le tu malo. E pe no fai atu langa o le tau ta tai le wha moi moi. Wha pe ua vai lua atu le malo ati nai. Ia, nao no wha manatu atu langa lai, wha fonga le tunu. Le mau wha vai le no uta uana na. A ulia le ola ma le malo si, I le alofa o le atua. E maua le tātou ta I 2 miliona ia iuni ulai. O le whautuanga le malo I tu malo uma. Whaavasenga le tasi tesi ma le 5 miliona whaia iati na e li tu malo. 5 se lau wafi. Whaanganga iati na e toi maua mai ei tupe li tu malo. Commercial project. Nala mena. O le vaaina le malo. Ia toi tupu le ati na e o le avatu. Aina on whapena atu. Le lava utau mwhai wha mamalama, ma tala atu langa o le toso lava. Wa matana wha vai ina, le fina ngalo I tu malo, I lato mano. A le wa matan toi apa atu le malo. A na ala na whapena, ina ia laimata I te ina, o le poloketi, o le mea fau mo ne o tātou tangata. We had to help the people building their capacity and capability. I o lato I loa le mea te tau na whain wha mua. Manui ai o lato I tu malo. Ia, manangang whaaloalo. Malo whaftai sau noa rau whionga I le tai malo, whionga pānia. Ia, whalata I... O te whia whisiri whionga I sau apito I la whia. Se me whia sao, se me whia pāma. Ia, se sau. O le au te whia maua le sa o lau sau noanga. O le tasi tesi ma le valu lea wa mai I tu malo. Mea rama ia, whinga paanga le ma le tu malo. O se lau lima suru le tufa le malo. O tupe ana taun mai il tupe al malo ia. A ta tira se la le 1.8 le o maki tu malo. Pero tau sa o le lau whalong. Ai le te apa tu e whaonga sa tasi ma le valu le. Whalong. Ia, malo whaftai, ia o le whina ngalo la o le sui pe talia le. Ia la tatou o atu I mataupu. Ia. Le au iri, lau e whionga tuang fitalai. Nala ona o ta uan se lau li masfulu. Ma o te whasa o atu saunoanga le minsta. Le ai, ele whapea o te le whiwhi ai. Oi ale fifi, oi le na saudoan po kisi fafia lo macho, oi ale fifi el natura. Kisi nei, kisi lesi masina, ko kisi lesi masina, oi ale fifi, se la ulim sfultana. Ale winga ole mata upulia. Le la u fa mana na mati di mai. Le e ya por kala me pulia to el malo, I me fa nga el tu pele. Ele o ato toa e tu watu I tu malo. E au mai e lato. O fe me ave e il famomo. E lei foi se me a faina il na me. Pa fa pe ole fenga fa vai. Man fina ngalo na o malo. Ai manino. La o fionga ile
Fong fitalai. Toi 5 minuta le sui, toi 2 minuta le sui lo sauna. Tasi ai fo il sauna ngala fionga ile Palemene. Fa pe ua fa malo. Oi. A toi fa o malo ana ia lava mea. Ia. Ule malo. Ule malo. Ona ua toi 2 minuta lo tai. Lau fionga fong fitalai. Fa iwa tui ala utau talanga i tūlanga au. O le tūla fono le nei. O le pūlenga le mea lea e ua fatu. Ma lea nganga ia mapo, le lei, fa solo, ia le fa moe o le atina e o tatou tūmalo. A i le tūla fono lava ia lau fionga le fong fitalai. Ngālea. E le mau male langona. E le o tutusa. Le wha ngā solonga. O le wha moe o le tātou malo. I le wha so atu le tunu. E ala i ana pūlenga. Sa whaitau e lau fionga i a tātou tūrafono laiti ia. Ia mio tau aloa ale tofi whaipule. Ai maise o minista o le kabinete. Mai o te fia au maia le vaenga lava lea, whahaloalo i tūla fono. E tatau i sui usu fono uma ona tausisia tūla fono a Samoa. Ma pui puia ai inga autu o lo o i tonu o le whawai. Lau fionga le fong fitalai man malu o le Palemene. E ai inga au tū ia o le tātou tūla fono whawai. O le awa noa tutusa, o tangata, ma whaalapo putonga, ma i tū tino e sesa. E le o whatino ina le tūlanga lana, i le tūla fono lea. O le maule na mai te talo atu ai. Le fionga le i min stalo te wala mai ai le tūla fono. Papea fo il tatou whainga malo. Le fionga. Whai sila. Ia. I le atu nuu. Ma malu soa le tatou te whai. Le sui o Samoa o lo tūlai mai le fionga sui Palemene tu atu le manoa. Sui Palemene. Ia. Le fionga fong te lai. Aftai mula manoa. Ia almana nganga tumut whanolu. I le sia nganga alawe le saunanga matango fie. Le whionga ile. Sa whapito le fui sa veama. Dei Palemene. O alo si mei titilo whionga ile. Saunanga ile o tutusa te ala o le whasoa atu i le atunu. E ala I pulenga. Atawa ina le upula le pulenga lau whionga. Al pulenga le I le whionga le di Palemene. Lana ule tofi fu. I whatinonga le malo. O ia te whai mai au te alu esi o roisi. Mai distangata. Ala I le pulenga lau whionga. E le ai ne I tātou sila I se situ. I tai olo su solo ai oa mai le o avano tutusa. I olo ta utu alfa vai tuso avano tutusa o ngā luang whatino le malo. Ia pena le sa tau taltalana po. Ole. I le tulanga sa ta utu ai fo. I wa lafo se a venga o la tina el malo. Mana mata whaio I lungo whiunga I whai pule. Le vo ia e saunu so ele. Lai tu el malo. O lea matua matou tua lalo. Matua tua lalo. Io lea e sila iai. A le whatinonga o le ngā luenga. A wana tina e le tinu ule nei. Ia, lo I ta oto I lea ile. A tō whala inga le whionga le di Palemene. Mai mātou o tō fia. O tō fia lana whionga. Ia vea. Tō ina le tunu e ala ia tina. E lea e whamalia tū le tātou. O whionga whonga lai man mauta. Ia, a tōnu se aso se teimi se stau sang. Tō ilo le vahanga. A o le teimi le nei. Lo mana o mia le anga I luma.
Nei yolo fata li mai Samoa ala yo tatu. Fai va malma. Nanga falot. Ma lo faftai sa no lo fio ngal sui Palemene e mana tu fo yo le wa fai u mal sa no nga wa sa usi sa no ma sui. La fio ngal fonoftalai. Ya. Afa pe o le wa umala una. Ale wa tu wa no ile sui Palemene. E la so wa no se tali pu atu ai. Wa sa tauna e sa no ai. O le wa umala una. Ya, malia lo finangalo la ngale o fa u mamai lo finangalo ale u sa no Palemene tali foi tau nisi vaenga. Ai faftai o le wa ma wa trono fo mai alo finangalo. Ia, o le mele fa pe mai i le la o mau muli i le au telenga. Le au tau tala feng fa vai pulenga. Pulenga ona o le tula fono le. E le tutusa. O le fa ta inga maleata. I tu malo taitasi tai fono. I tu malo tai lua tai fono. SS. Le tutusa. Ya. I tu malo tai fono fai pulen. I si tu malo le tai fono fai pulen. Malielo finangalo su lo tufanga. E pinde ai la famitalanga. E le tutusa. Ya. O la sosonia tu no fo. Mai i to tonu o le tula fono. O le la sosonia tu no fo. La nga o le wa to e sauno mai so wa vano. Ya le na si le fio le sa tu la i le fio ngal sui Palemene. Sa le taulan fa o mai lo finangalo. Se italia po lana mafua ngal tula yo la fionga le li Palemene ale vola utu atu la vono ia malielo fingal lielo fingal Palemene si mete fisa no ia Le pe si le va ngala fionga le ngang fa lo la nga yele tu la ngale te tasi mal te lua. Sui o sit fia pe ona le matanga te sanga le teni. Na fio me la tu nga lu bloket. Fatina o tato consultation di o le tofilo eti al santo piuli. Ore. Ile amatanga saunanga na mata ni soli tu ngai nada. Suis foi fa vai. A tu te le langoranga foi fa vai ne tum sui. Fatinonga nga luenga sai fa pena foi taten. E va tu le. Ava mai o le lisi la matou. Le prepaid le lisi tai luos fulu afe. Ale no pe fia. Le muli feng fa vai. E o ai vai ngena wo mai le fai unga le sa tal tu le fengo. Fa pena le nga. Ala le. E mo e le sa fa to le feng fa vai. Ya palai. Ul muli ta ala mano. E o foi lai le vai ngena bo fa tu le tato. Le tato te fondo. To lua. So fatas, ele ngata o ma le fenga malo lango tanga fenga lang avela no ya ila to aisa ye ngalo fatas ma ia mausalila mul te ingo fenga vai ya no mena tutu elisa ngana sofa na ole ngalo fatas ma pongi tato o tunu ila to wa ya le apply to low marot ya fa pena Ila tu na mailo la tu tusi e te whainga whawai, tu langa whapena, e whapena. Ila tu na moni langa. O le puipuinga whainga malo, tu whatas. O le puipuinga le na. A wai le isa puipui te puipuinga. O no, o le malo si anga, oi lungo te fondo. E le to yeira se puipui, le anu pe isa no le nganga le mat wha. E le o se le tutusa lau na ngang whara. Malo faftai ya, masalo o le fai unga le matau faftai sa no le sui o tufanga ia o lo avanoa pe le tato mo te se sui fia sa no tato tu la fono tau fa ofi maranga falo na ufionga le fonga ia o le wa ma watu o le wa tu la mai le fionga ile sui min sta instala lango tau ko onga ma nganu ia tu la mai lo fionga sa no fa sale le angatas Ya, el tonu nei tai awe moli le anga whaftaitele na wafionga le whangaftalai. Whaftai fo maua se lao o se avanoa le leifo nei tu malo. Ya se moli tai atu se motu ngā manatu. Ya awafo le tu la fono tau whaofi. Ya o leo wa whaataatia nei lunga le lau a fono. Ai e lau langona e utele ia sasa ina le tai e mo mua lava o no whaatu lou vai atu le alo wha o le tatou whailo inga i nei tai au.
le fio mai o lau fionga le whongaftalai, o le fo e atu le fionga i le li Palemia o le taitai o le tātou mālo, le atu le fionga i le sui Palemia, ia e tainane le whauepa o le vasenga o minista, le fo e atu le maualunga o minista langolango, ai tainane o le fionga le taitai o le tuangai o le sui taitai, ia ma le matafia ma le matalupe o le tātou wheloinga o le Palemene a Samoa. E whātulou foi o le e mai le paia o whaurulunga o matanga ruenga le malo ma whala potpotonga tu maoti. O le ivitu o le tātou whaatinonga wanga ruenga whai o le tātou whainga malo. Whātulou foi le sumai o le sunga i le whailautusi o le whona o ao, pia foi le sui whailautusi, ia e tainane foi le ofisa o le whono. O e o lo tau awa mea ina le whiangai o le whono usua Samoa. Ia i leo so mātou langona, e awa foi o na o sa mātou tala i tapua inga Samoa o lo tapua i mai whaiva o le Palemene i le nei aso. Ia i so mātou langona ma le anganga whaaloalo o paia, o mamalu, o sa ma whainga o Samoa. I le to ia whea lava i se whaamatalanga. O lo mātou langona, paia o Samoa o le ua whaalau whiangata. O le ia iwi via o le lauru matani ni ma le iwi matani lilo. E o iai se whamatalanga whaasale le anga nume le tasi pele ai. E le ai se tangata e utu vai tofo i pa ia ma mamalu o Samoa. Ua uma o na tosi lauti ma mamanu whaatiti. E o utu a tupu ma o utu a li. Ai ani o matou matua ua momoe mai tunga mau. Mai lava lai mata whanua se ia pa ia le si o le whanua le ala taua. Pa ia ma mamalu o Samoa. O le ata oto lava. A wā ua ta oto au se ia moe maunga o salafai. O na o mai leo sau whamatalanga i le tapua inga si o utu malo. Whaasale le anga numel tas. I le fio a wata pa au ma le ngopele o sale lolonga. Whapea foi le fio fasina ma alala i matuatala. Alala tai mailo urua to olua ulu ma le maota. Ia whapea foi upu le toiloto. Tapua i maia ma le manuia. Se i whai se sao le tātou tu malo. Ia wā upu whai o le tātou malo. E ala i le tū la fono. Ia lea wai luma mea a walo na tala no aina i se tūlanga whana tinati. Whai mai le upu e maasani ai le atu nu. E a o i taimi o vaae. E le lei ale pi va. Le ala lea se i o mātou moli fo i so mātou langona a o se whatau vaa o le nei tū malo. Ia wale nei tū la fono. E mua o na whaaleo so mātou wanganga whawhataitele. O le upumoni e peo na maalia i saunoanga. O le tūla fono e te lelo na sao. Te lelo na o ngā. Te lelo na tāua. A wale lufi lufinga o le tamau a inga o le itu malo. E a mata sau whamatalanga. Oro kalame whaatatitia maona aia inga uma. A wai ei lo ulangona ma lo taltonunga. A whapea ele leo na tinae a inga. O le manuia lea o le nu. A le lei foi o na a tinae le nu. O le manuia lea o le itu malo. Ai a whai ele leo na lufi le tamau a inga o le itu malo. O le manuia lea o Samoa mo atai au. Le ala leo le wha leo so mātou langona. Whawhetai tele i le tō whawae. Ai mai se tūla fono wa au mai. E tapa sa ina ai le whaatinonga o ati nae mo le tatou atu nu o Samoa. E le pō mala e pe a whapea e maua sau tō awanoa e sila i le nei fo i tū malo. E ua utau sila i pā o Yerusalema. A mata atu lava ina ua e tau nuu i le wafu wa ngā i le tū i sisifo masai. Ua malu le nuu nei. E uia e le o le finangalo lea wa olo ulea langona. O le tupe na au vatu. Ma polo ka lame o tu malo. O le whamo e moe o le malo. Ia to e fua mai le lumanai. Le ala lea tu watu pea ma vatu so mato vai. Whawhetai fo il nei atina e ta ua. E uia o lea ua ta oto le 3 miliona mon tupu ale. Nei tu malo i ona pāia. Nia e le to e o se tala i tua ia i la tau fo i sa whea ngai ma le lufinga. O le tamao a inga i lea fo i vai tau.
O le fo ua maua, ua ngā fo i le pale mai fo i nei tofi. Ua nofo fo i le nofoanga whataitai fono, le ala fo i leo te whawhetai eia. Ona na o au lava le taitai fono, e leisisi mato lua. O loo whaingo fie o se upu momoli atu i autou luma. Ua matu wā lango ina le nei tū mālo, le whātou whala inga le tātou mālo. O le winga o le whamatalanga, o le alava sa mā ua i la unga fo i o le aso na nafi. Le tā ua o le soa o le pule. A wai whapea so ulangona i lo whatau wa. Sa whai fo le filifilinga o le mātou fono whaavai, e pei ona iai matawha i oia le taitai fono. Sa whaatino lava i tūlanga maasani e pei ona mai el taiala. Whai el taitai fono le filifilinga. Ina ua atu le filifilinga i le si o mātou nuu leo tafua le si vaenga leo le mātou tū malo. E ese tangata sa o filifilia. E tu sai mata yala. Ai matou wheloa i malipulenga ali ma whai pule mwhapea mai. O te malie. Ua uma ona filifili e tafua latou sui e to olua. Au mai tono le matou fon whaavai. O le winga o se whaamatalanga. E le ai se whetena inga o langona mamanatu. E le i whaalau whesiria i fo i le tō whaama se whautautanga i lo langona. O le wata oto i il file mu. O le tala na whai ai. A mea o le sael na o whai ngā mea. E le whapea fo e tu o le ase mea nau i le taitai fono. Ai o le mamao le vava ai. O le malu ma le mao popo o le tu malo. O le ala le o le momoli atu o le nganga whaftai tele. E le ai se langona i le nei tu malo e te ena le tu la fono. A fua i tu langa o au te tele o le nei tu la fono wau mai. E le whaingo fie. E le la i titi le ngā duenga al tape nanga. Ai lo langona. O tape nanga uma. Au wale manuia ma le malu puipuia o se le ni pei lava ona maua. O tupe ale tatou atunu. O tupe ale tatou malo. Ai avale tu ulima lo na whao ngaini. Ona whemate ya i lo leo langona ma manatu. Pei fo na iai tele o whelafolafoa inga ile. Aso ana nafi ia whapea fo ile neita e au. Au le anganga i momoli atu. Momoli atu le anganga whaftai tele tu sai. O le whato whala inga ila ua fionga le minister. O se vaenga e fia o fo iai sa mātou whamatalanga. O le vaenga leo le OTT leo ua au mai lalo le tātou fono whaavai. Le upumoni. Ua vava o na ipulea onga. Upumoni lava lea. Ilo latou lava finangalo. E lango ina lava le mea sa iai mua. Ta tia ese lava tu langa le OTT latou le pulea onga. Ma le komiti a onga. O lau whaamalo si au lai whafonga mai le vasenga urua o ngam whaiaong. E le ai ma se ese esenga. Me le ua iel taimi nei. E le ai ma se ese esenga. O lo tu mau lava le pulenga le pulea onga ma le komiti a onga e whaonga i se eleni. I le sila fia e le komiti o le fono whaavai. Lona whaonga ina. O le winga leo se whamatalanga i momoli atua i fo i le anganga whaftaitele i tō whaua. Ona o le lava e manino au whala. O loo solo lava, o loo vasanga tutusa lava ma le mea sa iei taluai. O loo paule mea ua sili atu ona tāua. Ua sila fia uma e le komiti o le fono whaavai. Ia le whao ngā ina o tātou se leni. Me le moli atu ai fo i le anganga whaftai le atu langa. Pei lava ona whai atu taimi o sola. Me le whasa o lau whionga. Ia, malia whenore sui o lo sao ngolo tūlai mai le whaurau le le whionga te tai le tōnai. Whamarulua tu sui o lo sao no nei. Vai aso le lana o mai ai le ulea o ngol kolisi. O le tufanga ma le pā. E fsirian le fono whaavai. Le wal tofi atu el malo. O le pā. A sau le tali. Me resu tu pe fa pena wa maya. Me la le wa tupo. E se il fono fa vai allo fanga. E se il fono fa vai le pa. A kasi kolisi. Wa makwa ngumi la lo langi me le wa ya. Ele le ano mo fa fita au le utu mai. Ai aga ave sa o ala kupe ale a o ngala ko. Ele ai se fa fika. A wa nginya ke fu mo kupe al fono fa vai. O fōringa mai wala ki ai ia tupe o le a whaonga e tu malo. Pea una saunoa ia le whianga ia whiame
E le se se le si fai tupe. Ia, o leo mawatu. O tupe ala tau e tau o na bau. O malia whenore sui lau fionga le taitai le tuangai, o lo iai whau ila vea mai le fionga le minsta o onga. Tu atu le avanua lau fionga le minsta. Whaftai mo le avanua lau fionga. Le fonga o fitalai. Le semea fia whasao. O le one government grant po te soani el maalo ia onga. Whatua pa ua tu le vasu lea. O lele isa inia i klako pepa o whaunia o te soani lea lea. O whaunia a watu sao la tonga fon whaavai. Ia onga ale maalo. O a onga a tu maoti ma onga e kalesia. Lai abe sao lava ia e kalesia ma onga tu maoti. O a onga ia te tele al maolole tonu o a pia. O a onga na lai abe sao lava ia le one government grant. E pese ila o le efto e wha sao aku wha mole i le suilang na fitalai mai nei. I le ai, i le watua, o le vai aso le watuai le tupe lea, whaftai. Marosa no lo fionga le. Sui le wa maua le. Marosa no lo fionga le. A whatever tonu whai lo wha lau. Ia, a tonu manino a o whala le vaenga i le tuina. Ia. Lo fa fonga mai tu malo. Ia tu atu lava no lo fionga le. Le se misa fau le lua misa ai ono. E tu se luor fa amsinonga no mo le tadi lo misa. O tu ina le sui lo sa no. Te tau mai tatu tu la fono. O le one government grant. E ese mamau te le fo le fele o nam tau. E ta tia si fa mamala. Malanga le o sa fesile te le tua ngai o le fa kwa o le vaso fo kupe yo. E te le fa mamala mangol menne le one government grant. Ai sea sa tato wofa le longa fo. Te le fa fita uli komitio a onga ma me uma o le wa mai lalo. O le fono fa vai. Fa foi le ia foi la ia. E tato te tau mai tu la fono o le atina e no tu malo. A se io o te mi ai ono. Sa no la i ono le one government grant. O la so sa nya tu na sui lo sa no. Ya O le me fa sa. O manino Sa le vana le le. fa so ka kupe a le fermelea. Se. La o fionga i le. Tai le tuanga i se fai mafi mai o le il fon fitalai. Ia la e pua mai sai oe. Ia. E le se fon fitalai fa ka kia foi. Ia la atu lava no i le sue sa no le sue fa sa le antas. Ia, fa malulu atu foi pa iol maota o na ua. A fea foi se fa matalanga le tatou o titi. Ia ona o le lava i le vaenga le tatou fon fa vai mo na ta iala. Ia pe le ala le fa malulu atu se fa matalanga i le langona le ase ese sa matou fa matalanga le vaenga lea. Ia ai o le fa umanga o sa matou tala. E matua lango ina le tu malo nei le fuafuanga o le tu la fono malona fata tianga. Ia mai se fol tawa va me ina e pe ona ia il tatou fela fola fo inga wa i luma me nei. Fata si e male matou tatalo muli a wa o te langona to e paula vale nei o le tu malo e le faso ina se le ni le fa fonga mai se o tu malo o le talamoni o lo walu lava i fuafuanga sa di mataita ina il faso ina o nei se le e le mawhai o na whaso ina e au noa male au wai o le taitai fono. O mea lea, ia tatou tu malo oe whaasale le anga numel tasi, ia lava pea le ono sai. E tu wai lava e o mai lava, e lea ise mea ea whaina ai. Ia o le vai aso fou le aso ngafua, ia o lea wai ai le langona e o atu wai, ia wale whaso ina o le tatou se lau lima sifuru i le vai aso fou, ia o na whaa. Ngata maile i usa matou whamtalanga, alo wha maile atua nei le aso i le whelafolafoa inga o le tō whaa, o manatu foi mfina ngalo wane tu la fono ia manuia ne yaso malenga falo alo manuia fono uso Samoa Malo faftai fa sale le angatas la o fionga foi le minsta lango ia o fa fonga maua le ngata lo tu malo ao Samoa ia o a onga foi o lo 40 mai le o fa manino le fionga le minsta ia tu langa uma ia e le se me va o ai tatou a onga ta ria lupe o maunu lava ia so leo saunoa ni minsta o a onga e wha manino le vala lea malo saunoa malo ta pena lo maua pele ava noa mo sisi sui le mao te fia saunoa tu sortatu tu la fono tau whaufi Lau hionga le whonga whitalai, ia. ia Mo se ama nao nei tu malo. tu lai mai le a fionga le sui taitai o le tuangai ia manuia le saunoanga Na tola whaonga ia nei 5 minute toe a eni malolo le tatou malolonga e tau a mata tua i se manatu.
Whawhitai o leo wa mai au na e sulaina na lofa malanga le leo le tua nitai au. No no ai manu. Ia au wafo e le whangasolonga tatu whanusu. Ia wa pe hoi tapua inga le tunu oro tapua i mai. Ina e tatu fo lau nei asoi. Ai malum tai toa. Mi ia le tua. Ia mera tu fo i o le a whatalolo pa i o le tunu o le a le toe. O fo i eise leo. O pa ia whae Fonotaga o Samoa le tunu tofi. E mena tu foi o Samoa o le maota tuturu i tau. So o foi on taiao. I o sa ma whai ngā. I o ta oto a se alo. E mena tu lea i o le whata lolo i a tūlanga o pa ia ma manu o le. Tato tunu. Ia, e wha malo foi. Vai talo fatu la fionga i le fonfitalai le nitai au fou. Ia, fa peo foi le e mai la fionga le Palemene malanka peneta. Minsta. Ia, fa peo foi minsta langolang. Ia, mai se la fionga i le tamaitai sui fonfitalai. Ne pei e ngalo a ia le fionga sui fonfitalai. I whalangingo tatu maote le telu o saunoanga. Ia, ni ua foi vai o tamaitai. I nei tu o le banu. Ia lea fio atu le fio ngai taitai. Nei tu. I va pe voi sui manu. Ia va pe voi le fio ngai le. Sa fa pito le fio ngai le sui o le tufanga. Ia va pe voi ia sui o lo a fio mai o lai tu o le mota. Farulunga mtanga luenga le malo. Ia fa malo tau pati mai ni tai au. Lango sua. Le ngā luenga tātou Palemene. O tau e tua ia tātou Palemene. Tua ia tātou malo. E la tau ngā luenga. E la tau whautua. Ia e soolonga le lei ei mea uma. Ama nui foi le tua lo tau ngā luenga. Ia lawa fionga le whangwhitalai. Ia e ring tātou malo longa. E whais tātou malo longa po ning tai au. Ia antoi a matafa le ei leo le. Se manatu nei tu malo. Ia, malo whaftai sau noa lau fionga le sui teitai. Rei tua ngai lea mamua tu ia tua. La tatu whapeo na whai. La tatu whapeo na whai sa ili se malo se tai au. Voi se tau mawhangati. O te whasisi latu. Whatatia ese ngā ruenga fono au whai tu la fono. O lana malo longa masani o tai au.